TikTok moda oldu. Herkes bitki uzmanı oldu. Herkes bitki uzmanı. Durmadan çekim yapıyorlar, atıyorlar. TikTok. Millet öldürecekler. Andız, bu gördüğünüz andız. Andız kökü tıbbi bitkidir bu. Bronşit, astım, koah, sinüzit, balgam vesaire çok etkili, çok güzel. Yan etkisi yok. Adam almış bunu, diyor ki şu gördüğünüz mazı. Ya mazının andızla bir ilgisi var mı Allah için? İğne yapraklı git, yani çam gibi, çama benzer. Çam değil ama. Bak şurada meyvesi var küçücük. 1 gramı dahi adamı sersem eder. 1 gramı. 1 gramı. Çok zehirli. Homopatide bu yapılsa, kullanılsa bundan dünyanın en etkili ilacı yapılır. Homopati. Koreliler ilacını yapıyor, Almanlar ilacını yapıyor, Amerikalılar ilacını yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Bön bakıyoruz. Kanunlar müsait değil, üretemiyoruz. Devletin bir an önce ülkemizde üretilip de dışarı giden bitkileri burada üretilebilecek hale getirmesi, izin vermesi, kontrol dahilinde yapması gerekir ama inşallah bir gün ben ölmeden olur. Ben ölmeden olsun da üreteyim ya 100-200 tane, 500 tane ürün üreteyim. Alman şirketi tam 2500 çeşit zehirli bitkilerden ürün üretiyor. Bak bu da zehirli ama işte bunu diyor ki andız diyor. Alıyor böyle keçi gibi yaprağını yiyor, meyvesini yiyor böyle. Çok güzel falan diyor. Doğal hekimmiş bir de. Adını da doğal hekim koymuş. Millet Allah korusun oradan alsa, ona inansa, çoluğunu, çocuğunun, kendinin, ailesinin bir ferdini hastalığın tedavisi için kullansa ölür. Bu doğal hekimin bir umrunda mı? Değil. O TikTok, laga. Adamın umurunda değil. Ne anlattığını bilmiyor. Andızmış. Daha andızın ne olduğunu bilmiyor. Milleti öldürecek, farkında değil. Umurunda da değil zaten böyle. Şuursuz insan çok. Şuursuz.